Cerita mimpi. Entah kenapa adegan dibuka dengan sebuah kapal yang karam bagian depan. Setengah depan kapal besar lengkap dengan peti kemas tenggelam ke dasar danau. Danau, bukan laut. Bagaimana bisa kapal pengangkut peti kemas ada di danau dan tenggelam pula? Lalu, kami melihat Yang Mulia Presiden Joko Widodo sedang inspeksi di atas kapal yang tenggelam setengah tersebut. Tetapi bukan soal kapalnya yang dibahas. Beliau malah berkata, seharusnya rakyat Indonesia bisa hidup makmur dari apa yang dihasilkan oleh danau. Dengan hasil perikanan misalnya. Dan kami lalu melihat ke air danau. Di dalamnya terdapat banyak sekali ikan berenang hilir mudik. Ikan yang besar. Dan Anda tahu kan bagaimana rasanya melihat ikan besar di dalam danau ketika Anda bermimpi? Ada rasa kengerian, namun Anda tidak bisa berbuat apapun. Setelah itu, Presiden meninggalkan kapal karam bersama para pengawalnya. Ke ujung danau di sisi yang berbeda. Kami mencoba mengikuti, namun kalah cepat dengan kendaraan dan pengawal mereka. Di sepanjang jalan yang kami ikuti, terlihat beberapa orang pekerja sedang membereskan pembangunan jalan menuju lingkungan danau tersebut. Hingga kami tiba di sisi agak jauh. Kami melihat sungai. 3 sungai tepatnya. Satu sungai adalah saluran buangan air dari danau. Satu lagi sungai di sebelah kanan, punya air terjun bertingkat yang sungguh indah. Lalu satu sungai dari arah sebelah kiri. Akhirnya bertemu jadi satu aliran sungai yang cukup besar. Lagi, bisa Anda rasakan bagaimana sensasi melihat pemandangan sungai dan air mengalir di dalam mimpi? Bagaimana rasanya? Kalau saya berasa ingin berenang, tapi ada sesuatu yang menahan kita untuk bisa melakukannya. Jadi, akhirnya kami kembali ke arah danau untuk melihat kembali kapal yang karam. Di tengah perjalanan, kami berhenti di kafe danau. Mereka menyajikan lemon yang kami campur dengan teh dan madu. Anehnya, ada beberapa teman yang mendadak sudah ada ikut bergabung di situ. Maka kami minum teh lemon bersama. Lalu melanjutkan lagi ke danau. Bingung bagaimana cara ke tengah danau untuk naik ke kapal yang karam. Entah bagaimana. Akhirnya kami bisa naik kembali ke kapal karam itu. Kami berpikir bagaimana cara mengangkat kapal itu menuju daratan. Agar bisa diperbaiki. Inilah kekuatan mimpi. Entah kekuatan dari mana. Kita bisa angkat kapal karam tersebut. Mungkin dengan bantuan Superman. Tidak ingat pasti. Apakah Superman ikut ambil peran dalam mimpi kali itu? Tidak jadi soal bukan? Masalah selanjutnya adalah kami harus menempatkan kapal itu di satu tempat cukup luas. Semacam galangan kapal. Agar bisa diperbaiki. Dan itu harus merubah arah kapal. Berarti kami harus angkat lagi kapalnya. Superman sudah tidak nampak batang hidungnya. Mungkin sedang menyelamatkan dunia. Dan lagi, dan lagi. Kekuatan mimpi. Kami bisa mengecilkan kapal itu. Sehingga mudah diangkat. Lalu ditempatkan sesuai dengan rencana. Setelah ditaruh, pelan-pelan kapal itu membesar kembali. Hingga ukuran sebenarnya. Bisa bayangkan ukuran kapal pengangkut peti kemas? Sialnya, atau untungnya, ketika membesar, ujung depan kapal membentur bukit, hingga tanahnya longsor jatuh ke danau. Setelah longsor itu, terlihat banyak hewan liar berlarian dari bukit itu.
Sepertinya mereka bahagia, bebas dari kungkungan, berlarian gembira ke segala arah. Ada anjing liar, rubah, serigala, dan beruang. Setidaknya itu yang terlihat di mimpi malam itu. Ya begitulah. Mimpi malam itu berhenti sampai di situ. Sebab ternyata sudah pagi hari, saya terbangun dari tidur oleh alarm Panic at the Disco dengan lagu High Hopes. Jadi teman, apa menurut Anda arti dari mimpi tersebut? Apakah ada sesuatu yang bagus, yang berarti dari mimpi itu? Bagaimana menurutmu? Traumgeschichten. Irgendwie beginnt die Szene mit einem Schiff, das die Front zerstört. Die vordere Hälfte des großen Schiffes mit Containern sank auf den Grund des Sees. See? Nicht mehr. Wie könnte ein Containerschiff im See sein und auch sinken? Dann sahen wir, wie seiner Exzellenz Präsident Joko Widodo das halb versunkene Schiff inspizierte. Aber es ist nicht das Schiff, das diskutiert wird. Stattdessen sagte er, das indonesische Volk sollte in der Lage sein, von dem, was der See produziert, wohlhabend zu leben. Zum Beispiel mit Fischerei. Und dann schauten wir auf das Seewasser, in dem viele Fische hin und her schwammen. Toller Fisch. Und wissen Sie, wie es sich anfühlt, große Fische im See zu sehen? Wenn Sie träumen, es gibt ein Gefühl des Grauens. Aber Sie können nichts tun. Danach verließ der Präsident das Schiffswrack mit seinen Leibwächtern. Bis zum Ende des Sees auf einer anderen Seite. Wir versuchten zu folgen, wurden aber schnell von ihren Fahrzeugen und Leibwächtern besiegt. Auf dem Weg, dem wir folgten, wurden mehrere Arbeiter gesehen, die den Straßenbau, der zur Seeumgebung führte, geräumt hatten. Bis wir ein bisschen weit zur Seite kamen. Wir haben Flüsse gesehen, 3 Flüsse um genau zu sein. Ein Fluss ist eine Entwässerung aus dem See. Ein weiterer Fluss auf der rechten Seite hat einen sehr schönen mehrstufigen Wasserfall. Dann ein Fluss von links. Endlich traf er sich in einen Fluss, der groß genug ist. Spüren Sie wieder das Gefühl, in einem Traum einen Blick auf einen Fluss und fließendes Wasser zu sehen? Wie fühlt es sich an? Ich habe Lust zu schwimmen. Aber es gibt etwas, das uns davon abhält, es zu tun. So, schließlich kehrten wir zum See zurück, um das Schiffswrack wieder zu sehen. Unterwegs machten wir Halt am Seecafé. Sie servieren Zitrone, die wir mit Tee und Honig mischen. Seltsamerweise gab es einige Freunde, die sich plötzlich dort anschlossen. Also haben wir zusammen Zitronentee getrunken. Dann weiter zum See, verwirrt, wie man in die Mitte des Sees kommt, um auf das versunkene Schiff zu gelangen. Irgendwie konnten wir endlich wieder auf das Schiffswrack zurückkehren. Wir haben darüber nachgedacht, wie wir das Schiff an Land bringen können, damit es behoben werden kann. Das ist die Kraft der Träume. Wir kennen die Stärke nicht, wir können das Schiffswrack heben. Vielleicht mit Supermans Hilfe. Ich erinnere mich nicht genau, ob Superman damals an dem Traum teilgenommen hat. Es spielt keine Rolle, oder? Das nächste Problem ist, dass wir das Schiff an einem Ort platzieren müssen, der breit genug ist. Eine Art Werft, damit es behoben werden kann. Und das sollte die Richtung des Schiffes ändern. Das heißt, wir müssen das Schiff wieder abholen. Es erscheinen keine Nasenstäbchen von Superman.
vielleicht die Welt retten. Und immer wieder. Die Kraft der Träume. Wir können das Schiff schrumpfen, so dass es leicht zu heben ist. Dann nach Plan platziert. Nach dem Platzieren vergrößerte sich das Schiff langsam wieder. Bis zur tatsächlichen Größe. Können Sie sich die Größe eines Containerträgers vorstellen? Das Pech. Oder zum Glück, als es größer wurde, traf das vordere Ende des Schiffes den Hügel, so dass der Erdrutsch in den See fiel. Nach dem Erdrutsch wurden viele wilde Tiere gesehen, die vom Hügel rannten. Es schien, als wären sie glücklich. Frei von Einschränkungen und rannten glücklich in alle Richtungen. Es gibt streunende Hunde, Füchse, Wölfe und Bären. Zumindest war das in dieser Nacht im Traum zu sehen. Ja, das ist so, der Traum dieser Nacht hörte dort auf. Weil es schon Morgen war, wurde ich durch den Alarm Panic at the Disco mit dem Song High Hopes aus dem Schlaf geweckt. Freunde werden. Was bedeutet Ihrer Meinung nach die Bedeutung dieses Traums? Gibt es etwas Gutes, die Bedeutung des Traums? Was denken Sie?